Baik, kepada anak Bapak Michael, silakan Nak pimpin doa pagi kita ini. Hidupkan mic-nya, Nak. Ya. Lipat tangan, tutup mata, kita bersatu dalam doa. Dalam nama Bapa, Tuhan, pagi ini kami juga. Ya Tuhan, kami belajar. Tuhan, buatlah kami pertanyaan yang Bapak kasih. Kembali, kembali. Sudah, Nak? Dia kok nggak ada fotonya? Oh, udah ada. Oke, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Nah, di pagi hari ini kita memulai pembelajaran bahasa aksara Simalungun. Nah, untuk anak Bapak, sekali lagi silakan dibuka bukunya halaman 57. Buku apa nih? Nggak bisa. Begini. Sekali lagi, silakan dibuka bukunya halaman 57. Sini, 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 biar aku. 57. Ada gambar. Sudah, Nak? Bindu 10 halaman 57. Nah, sekarang kita baca satu persatu ya. Kepada anak Bapak Cynthia, baca dulu halaman 57. Di sini ada satu, dua, tiga, empat paragraf. Nah, coba kita hitung ya. Satu, dari hasoman sampai laho sikola. Itu satu paragraf. Nah, paragraf kedua, tolong dimatikan Bapak Ibu suaranya dulu. Mana ini? Oke. Nah, dari paragraf 1, dari hasoman sampai sikola. Paragraf 2, diperhatikan bukunya, Nak, dari pukul 6 sogot sampai tene hasoman. Paragraf ketiga, dari halani sampai sikolani. Paragraf keempat, dari sonari sampai dobodoh. Sudah, Nak? Oke, kepada anak Bapak, Cynthia Sinaga, baca dulu paragraf pertama, Nak. Hasoman. Marlajar. Marlajar. Hasoman, hubahat do hanami misir han huta desa Dolok Raja. Laho marsikola hu Pardamean. Badul Bonar saut Uli pakon Toni dao ni parsikolahan huta nami. Hira-hira 700 meter. Tiap ari do hanami rap mardalan nai laho sikola. Oke, terima kasih, Nak, ya. Nah, untuk paragraf kedua, kepada anak Bapak Miracle Sidabutar, baca dulu, Nak, dari pukul 6 sogot sampai tene hasoman. Ayo, Nak. Yang lain silakan matikan mic-nya ya, Nak, ya. Pukul 6 sogot hanami martumpu i lobei ni jabu ni si Toni ase rap. Udur ma hanami mardalan. I tonga ni pardalanan nami marbual-bual ma hanami soal na marlajar on. Roh ma si Badul marsahap, nini ma, anggo lang marsikola hita pasti do seng iboto hita marbasa ampakon maretong tene hasoman. Oke, terima kasih, Miracle. Sekarang kepada Albertus. Ayo, Nak, paragraf yang ketiga. Hidupkan, Nak, mic-nya, Nak. Ai ma Dul, misir bonar. Halani ringas ma hita marlajar on ase boi hita homa songon hasoman ni ai atasta. Abang ampakon kakata. Adong do jadi dokter, guru, tontu halani adong ma sikolani. Oke, makasih ya, Albertus. Paragraf keempat. Ayo, Triksi. Hidupkan mic-nya, Nak, paragraf keempat. Dari yang mana, Pak? Halaman berapa, Pak? Halaman 57, bindu 10 ya, Nak, ya. Ini, ini, ini. Sudah. Sonari aha do, sonari aha do ganti angan-anganmu, Toni? Ahu jadi opsir polisi do nami cita-citaku. Anggo songon i marusaha ma hita na marlajar on ase pistar. Halani anggo ringgas marlajar pangkal pandai. Malas pasti do bodoh. Oke, terima kasih ya, Nak, ya, buat anak Bapak Triksi. Nah, di sini mohon disimak dulu penjelasan dari Bapak ya, Nak, ya. Marlajar artinya belajar. Sekali lagi, marlajar itu artinya belajar. Nah, belajar itu seperti kita yang sekarang ini. Nah, kita baca, Nak, ya. Bapak dulu yang bacakan. Hasoman hubahat do hanami misir ham huta Desa Dolok Raja, laho marsikola hu Pardamean. Badul, Bonar, Saud, Uli, pakon Toni. Daoh ni parsikolahan tu hutanami hira-hira 700 meter. Siap ari do hanami rap mardalan nahei laho sikola. Nah, di paragraf pertama ini, di mana mereka, yaitu Badul, Bonar, Saud, Uli, dan Tony, ini berangkat sekolah di desa mereka itu, yaitu Desa Dolok Raja. Hasoman hubahat do kebiasaan kami, yaitu hanami misir hian hu desa, kami berangkat dari desa atau kami berasal dari Desa Dolok Raja, pergi ke sekolah, laho marsikola, hu Pardamean, ke Pardamean. Jadi, sekolah mereka itu di Pardamean. Nah, Badul, Bonar, Saud, Uli pakon Toni. Badul, Bonar, Saud, Uli, dan Toni. Daoh ni parsikolaan, jauhnya sekolah itu dari kampung kami kira-kira 700 meter. Han hutanami hira-hira 700 meter. Siap ari do hami rap mardalan nahei laho tu sikola. Setiap harinya kami berjalan sama mau berangkat ke sekolah. Setiap pagi, setiap hari. Nah, paragraf kedua Bapak bacakan dulu ya, Nak, ya. Pukul 6 sogod, hanami martumbu i lobi ni jabu ni si Toni. Ase rap udur ma hanami mardalan. Ai tonga ni pardalanan, hami marbual-bual ma hanami soal marlajar on. Ro ma si Badul marsahap nini ma. Anggo lang marsikola hita, pasti do seng iboto hita mambasa pakon maretong. Tene hasoman. Nah, jadi pukul 6 pagi mereka pergi ke rumah si Tony supaya mereka berangkat jalan bersama. Jadi hanami martumbu i lobei ni jabu ni si Tony. Jadi mereka datang ke rumah si Tony, ase rap udur ma hanami mardalan supaya kami jalan bersama-sama. Itu paragraf kedua ya, Nak, ya, diperhatikan. I tonga ni dalan, i tonga ni pardalanan nami, marbual-bual ma hanami soal marlajar on. Jadi di tengah, yang di pertengahan jalan mereka berbicara mengenai belajar. Nah, ro ma si Badul marsahap nini ma. Datanglah si Badul, temannya, berkata, anggo lang marsikola hita, pasti do ndang seng iboto hita mambaca ampakon maretong. Jadi, kalau kita tidak sekolah, kita tidak akan bisa membaca dan berhitung. Anggo lang marsikola hita, pasti do seng iboto hita mambasa ampakon maretong. Jadi kalau kita tidak sekolah, Nak, kita tidak akan bisa membaca dan berhitung. Nah, begitulah artinya untuk paragraf kedua. Paragraf ketiga, ai ma ge Dul, katanya. Nini si Bonar. Itunya rupanya Dul, itunya kata si Bonar. Halani ringgas ma hita marlajar on, ase hita boi homa songon hasoman na i atasta. Jadi kita harus ringgas, artinya harus cepat, harus giat, harus semangat untuk belajar, ase hita hasoman ni atasta. Jadi supaya kita lebih pintar dari orang yang di atas kita ataupun orang lebih pintar daripada orang yang tidak sekolah. Nah, abang ampakon kakakta adong na dob jadi dokter. Jadi abang kakak senior atau contohnya kakak senior, abang senior kita ataupun abang kita, kakak kita, ada yang menjadi dokter, guru. Guru tong do halani adong parsikolana. Jadi seorang guru juga harus ada belajar ataupun sekolahnya. Jadi Bapak pun seorang guru harus belajar supaya bisa menjadi seorang guru. Begitu juga menjadi seorang dokter. Jadi dokter juga belajar. Semua profesi, guru, dokter, TNI, yang lain bahkan itu belajar dari sekolah. Jadi kalau dia tidak sekolah, tidak belajar, tidak akan bisa menjadi seorang dokter, pilot, bahkan semua yang kita cita-citakan harus belajar. Seorang nelayan pun harus pandai membaca. Supir bus harus pandai membaca dan berhitung. Kalau seandainya supir bus tidak pandai membaca dan berhitung, mungkin dia akan dibodoh-bodohi oleh penumpangnya ketika membayar ongkos. Nah, kita lanjutkan ya, Nak, ya, paragraf keempat. Sonari, aha do gak ni angan-anganmu, Toni? Jadi, sekarang apanya cita-citamu, Toni? Apanya angan-angan, cita-cita yang akan mau dicapai, Toni? Nah, jadi roh ma si Toni, datanglah si Toni berkata, "Ahu jadi ABRI, polisi, do minim cita-citaku. Aku menjadi seorang ABRI, seorang polisi. Itulah cita-citaku." Anggo songon i marusaha ma hita marlajar on ase pintar. Jadi asa pistar. Jadi kalau gitu kita harus belajar supaya kita harus belajar, berusaha, semangat supaya kita pintar. Halani anggo ringgas marlajar pangkal pandai. Jadi kalau begitu kita harus pintar belajar supaya pandai. Karena kalau kita pintar, kita akan pandai. Malas do pasti bodoh. Jadi malas itu pasti bodoh. Kayak gini. Rajin pangkal pandai, malas pangkal bodoh. Seperti itulah kira-kira artinya, Nak. Nah, sekarang Bapak baca dulu dari awal sampai akhir. Ya, kita dengar sama-sama nanti gantian ya, Nak, ya. Hasoman marlajar, hasoman hubahat do. Hanami misir han hu desa Dolok Raja, laho marsikola hu Pardamean. Badul, Bonar, Saud, Uli, pakon Toni, daoh ni parsikolaan han hutanami hira-hira 700 meter. Siap ari do hanami rap mardalan nahei laho sikola. Pukul 6 sogot, hanami martumbu i lobei ni jabu ni si Toni, ase rap udur ma hanami mardalan. I tonga ni pardalanan, hami marbual-bual ma hanami soal na marlajar on. Ro ma si Badul marsahap nini ma. Anggo lang marsikola hita, pasti do seng iboto hita mambaca ampakon maretong, tene hasoman. Ai ge Dul, nini si Bonar. Alani hita ringgas ma hita manlajar on asai boi hita hona songon hasoman ni atasta. Abang ampakon kakakta adong do na jadi dokter. Guru tondo halani adong do parsikolaanni. Sonari aha do gut ni angan-anganmu Toni? Ahu jadi ABRI, polisi do niamin cita-citaku. Anggo songon i marusaha ma hita na marlajar on ase pistar. Halani anggo ringgas marlajar pangkal pandai. Anggo malas pasti do bodoh. Nah, udah mengerti kira-kira cara membacanya, Nak? Sekarang kita ulangi lagi ya. Begitulah cara membacanya, dilihat tanda titik, tanda koma, dan tanda seru. Oke, Nak, kita mulai dari Santo. Ayo, Nak. Paragraf pertama. Hidupkan, Nak, mic-mu, Nak. Oke. Hasomalan hubahat do hanima miris huta desa Dolok Raja. Laho marsikola hu Pardamean Badul, Bonar, Saud, Uli, pakon Toni. Daoh ni parsikolahan hu huta nami, hira-hira 700 meter. Siap hari do hanami rap mardalan nahe laho sikola. Oke, terima kasih, Nak. Stop, sampai titik aja, Nak. Makasih ya, Santo. Lanjut, Nak, Jenalpin. Paragraf kedua, pukul sampai tene hasoman. Silakan, Nak. Pukul 6 sogod hanami martumpu i lobei ni jabu si Toni, hami mardalan. I tongah ni pardalanan nami marbual-bual ma hanami soal na marlajar on. Roh si Badur marsahap nina, anggo lang marsikola hita pasti do seng ibotoh hita mambasa pakon maretong, tene hasoman. Oke, terima kasih ya Jen Alvin. Nah, kita lanjut dulu kepada anak Bapak Kesia. Ai ma gedul, nini si Bonar. Halani ai ringas ma hita na marlajar on ase boi hita homa songon hasoman na i sikolahni. Stop. Naik atas tak. Pak, halaman berapa? Halaman Nai 57. Atasta abang ampakon kakakta adong na dob jadi dokter, guru, tontu halani adong ma sikolahni. Oke, makasih Nak ya. Sekarang kita lanjut. Gabriel Maldini Purba. Nanti siap itu Paulina nanti ulangi ya. Sonari aha do gakni angan-anganmu, Toni? Ahu jadi do nami cita-citaku. Anggo songon i marusaha ma hita na marlajar on ase pistar. Halani anggo ringas marlajar pangka pandai. Malas pasti do bodoh. Iya, makasih ya Nak buat Gabriel Maldini Purba. Tadi yang bertanya halaman 57 bindu 10 ya. Oke, sekarang kita lanjut pada Paulina. Ulangi. Halaman berapa? Halaman 57. Oke, lanjut Nak. Marlajar. Hasoman, hubahat do hanami misirhan huta Desa Dolok Raja laho marsikola hu Pardamean. Badul, Bonar, Saud, Uli pakon Toni daoh ni parsikolahan huta nami, hira-hira 700 meter. Siap ari do hanami rap mardalan nahei laho sikola. Oke, makasih Nak. Sekarang kita lanjut ya kepada anak Bapak Gisel udah tadi. Oke, Gisel. Paragraf kedua, pukul 6. Nanti siap itu Natasha. Matikan, Nak Santo. Hidupkan mic-mu, Gisel. Pak, di buku Sinasalnya nggak ada halaman 57 di sini, Pak. Berarti sudah koyak ya, Nak ya. Ya udahlah, kita ganti ya, Nak ya. Dengarkan aja lah. Oke, kita lanjut kepada Bungaran. Bungaran, Bungaran. Bungaran nanti, Natasha dulu, Natasha. Nanti aja, Nak, nanti. Natasha dulu tadi. Karena Gisel tadi apa? Koyak bukunya. Oke, ayo, Nak. Pukul 6 sogod hanami martumpu i lobei ni jabu ni si Toni. Ase rap udur ma hanami mardalan. I tongah ni pardalanan hami marbual-bual ma hanami soal na marlajar on. Roh ma si Badul marsahap, nini ma: Anggo lang marsikola hita, pasti do iseng ibodoh botoh hita mambasa ampa maretong, tene hasoman. Oke, makasih nak ya, Natasha. Ayo lanjut, Bugaran. Bugaran, Bugaran. Ai ma ge Dul, nini si Bonar. Halani ai ringgas ma hita na marlajar on ase boi hita homa songgo hasomannai atasta abang ampakon kakakta. Lanjut, Nak. Adong na dob jadi dokter, guru, tontu halani adong ma sikolahni. Oke, makasih nak ya. Oke, karena waktu kita 10 menit lagi, satu orang lagi nak ya, paragraf terakhir. Yang belum dapat, jangan kecil hati karena kita juga akan Zoom di hari Kamis depan. Oke nak, terakhir yaitu kepada anak Bapak Tirsa. Ayo nak, Tirsa. Ada? Tirsa? Mana orangnya? Oke, baca nak. Paragraf keempat. Paragraf keberapa, Pak? Hidupkan mic-mu nak. Ayo, biar selesai, biar kita kasih tugasnya nanti nih. Biar Bapak jelaskan. 10 menit lagi waktu kita. Ayo nak. Keberapa, Pak? Paragraf keempat. Sudah? Ayo baca nak. Hidupkan mic-nya. Sonari aha do ganti angan-anganmu, Toni? Aku jadi ABR. ABRI. ABRI, polisi do namin cita-citaku. Anggo songon i marusaha ma hita na marlajar on ase pistar, halani anggo ringgas marlajar, pangkal pandai, malas pasti do bodoh. Oke, terima kasih anak Bapak Tirsa dan juga buat anak Bapak yang mengikuti Zoom pada pagi hari ini. Yang belum dapat membacanya, nanti di pelajaran selanjutnya pas Zoom kita ganti-gantian ya nak ya. Langsung angkat tangan, saya Pak mau membaca bagi yang belum. Nah, silakan buka halaman 58. B, balosi sukun-sukunon. Halaman 58. Sudah dapat? Balosi sukun-sukunon. Oke, sekarang Bapak kasih dulu satu contoh ini ya. 1 sampai 8 kita baca dulu. Ija do goran ni iganan parsikolaan ni si Dea? Ija do goran ni inganan parsikolaan ni si Dea? Jadi si Dea. Jadi di manakah sekolah mereka? Ada misi ni Desa Raja, laho parsikolaan hu Porsea. Di mana? Porsea. Pardamaian, Pak. Di mana, Nak? Pardamaian, Pak. Hah? Oke, nih. Nah, sudah. Oke, Nak, terima kasih. Silakan dulu dimatikan mic-nya. Kita baca nomor 2 ya, Nak, ya. Parhutaja ma dakdanak na marsikola i? Dari kampung mana dia, anak yang sekolah itu? Desa Dolok Raja, Pak. Iya. Dolok Raja, Pak. Oke. Nah, nomor 3. Ini dijawab dalam hatinya masing-masing. Bapak hanya bacakan ya. Nanti ditulis di buku tugasmu 1 sampai 8. Tapi masih ada waktunya, Bapak bacakan aja soalnya. Pukul piga do si Dea borhat hu hutani? Jangan dijawab. Oke, kalau pukul berapanya si Dea mereka berangkat dari kampung, jangan dijawab. Dijawab nanti di bukunya. Nomor 4. Sadia do dao ni parsikolaan ai hun rumani? Jangan dijawab. Jangan dijawab di sini ya. Dijawab di buku tugasnya. Dijawab aja lah, Pak. Sudah? Jangan di sini ditulis. Tapi buat di buku tugasnya langsung. Nanti ditulis soal sama jawabannya, Nak, ya. Oke, Pak. Nah, sekarang kita masuk ke nomor kelima. Manggaha do sidea i tonga dalan laho misir tu sikola? Apa yang mereka bicarakan di tengah jalan mau berangkat? Mau berangkat atau mau pulang ini? Mau berangkat ke sekolah. Nah, ada di situ jawabannya ya. Oke, nomor 6. Aha do hata ni si Badul? Apanya perkataan si Badul? Apa yang dijawab si Badul? Kira-kira seperti itu, nah. Ada jawabannya. 7. Sobuton ma angan-angan ni si Toni. Ah, tadi sudah dibacakan oleh teman kita Tirsa, yang lain juga ada yang membacakan. Oke. Nomor 8. Aha ma ihorjahon sidea ase pistar belajar? Apa yang mereka bacakan ase pintar belajar? Apa pendapat mereka supaya pintar belajar? Apa pendapat mereka supaya pintar belajar? Tadi nomor 7, sebutkan angan-angan si Toni. Nomor 6, apa perkataan si Badul? Apa yang dikatakan Badul? Nomor 5, apa yang dibicarakan mereka di tengah jalan mau ke sekolah? Nomor 4, sadia do dao ni, berapa jauhkah dari sekolah ke rumah mereka? Baru pukul berapa mereka berangkat? Jadi dijawablah di buku tugasnya, di buku tugas tematik, jangan dipisah buku tugasnya. Bapak tidak suka dipisah-pisah, disatukan saja, nanti banyak kali buku yang dikumpul. Satukan dia di buku tematik, tapi tulis bahasa aksara Simalungun. Tanggal 5 Februari 2021. Oke, gitu aja ya. Jadi sekianlah pembelajaran kita pada pagi hari ini. Ada yang mau ditanya, Nak, sebelum kita tutup? Ada, Pak. Tidak, Pak. Tidak, Pak. Tidak, Pak. Tidak, Pak. Oke, terima kasih, Nak. Senyum dulu biar Bapak screenshot. Senyum, yang lain hidupkan kameranya, jangan malu-malu kucing. Soalnya kucing nggak malu-malu sekarang. Ayo. Oke, satu, dua. Senyum. Senyumlah. Satu, dua. Oke, sampai jumpa di pembelajaran kita selanjutnya. Selamat pagi. Oke. Dadah.